Never like mind. Every day. Call me never mind if Never you don't what? mind. You never mind. I said call me never mind if you don't mind, bro. Ok, welcome to the podcast live. Aujourd'hui, on va parler de qui? Aujourd'hui, On va parler de Akis Don. Urimbo rushasha wewe asohoye bita Urubura. Aho muri hose mwumva ururimbo. Ni igiki cyatumye urwo rurimbo turuhitamo kuruvuga? Parce que narukunze premièrement rutambika premièrement. Icya kabiri unzira avuga abantu indirimbo zitambika ni nyinshi wangu abantu indani wama amajambo maneno nyamuntu ndani ça c'est dangereux là. Niba wewe uhereye kuvuga nimba uhereye kuvuga ko n'urimo rutambika kujya kwivuga ariko jewe ikintu nabonye muri uru rurimbo gitandukanye no kuntu yaruririmbye amajambo arimwo naho yo bari kwaravuga abantu parce que la vérité c'est que oui nivyo ariko aravuga abantu ni benshi bose avuga nuko gusa badashobora kubona parce que yarabi finyanze ukuntu udashobora kuvuga quand même ko biri direct. Je trouve que biri direct. None narakimo wumvise mwindani wumva yuko you can relate someone on it. Wumva yuko hari umuntu bari kwaravuga mwindani. Umuntu wenyene nabonye wumvise mwindani. Sinagomba yuko ndamuvuga. No, you have to iko kumuvuga. Na majambo nyawaki wumvise mwindani ke ulisikia kama ni mtu wako anasema ndani. Abanze kugenda guteza imbere umuziki muri Uvira. Sasa Uvira. ari muhimba naongera aliwaimba kandi ndabitangiye shapo ndanavyemeje navyiza. Mine verse anasema banamke barajambize umukobwa wubu usigaye bisiga bavuta usigaye bwera nukwisiga uravuga ati none wewe ugomba gukundwa nk'umurundi kazi cyangwa ugomba gukundwa nk'umuhindi kazi ugomba gukundwa atageki yabe ndi bavuga ngo naturel ntibakirigira mais c'est ça non naturel ka kera mwavuga ngo naturel ngo je naturel ngo niko naturel ako ka naturel ka kera kubera iki mutakakubwira ko ubise ngo nimutekereze mbandanye kubazuminga ni bande akavuga bande nige twumva voilà udusore tubu tuza muziki tuibaratura ni bya twavuze kwa bavuze ngo unakuye na nyimbo moya ariko barasa mu mutwe unakuye na kanyimbo ka moya unakuna n'ururimbo rumwe none ntiwabyumvise ni igiki woba wabonye muri urwo rurimbo gitandukanye apana we ibyo akora gitandukanye n'ibyo dusanzwe twumva izindi ndirimbo z'abarundi ni benshi rwose première murazi ko je ngendera kuma beat premièrement bien fait là bwa beat basigurira kwa je ngiye kuri esrima ingoma ukunitambika ikipenda ngoma njoo narudia kwanza kusikiliza vitu vya mtu anaimba on peut danser sur ça okay so la kingine kitu cha pili c'est nani les paroles alienda dans la vie de tous les jours donc le sans tabou lui là le sans tabou alifanya nabitandukaniye ko tubitandukaniye ho koma ingoma session nico kintu cha mbere wumva abati umuntu ibintu ari baririmba cyane bisa n'ibyo basanzwe baririmba kabisa namba yo yanditse iyo ndirimbo tumudugirize felicitation urubura rubagwe ko bose rubagwe kana urubura rurabaza byatari ni bya bindi nyene uzogenda ngaho landira gutumire uvuga ati ngo nije wawe wa mbere wo gukora
Unije nabaye wa mbere kugira ibintu nibi. Kazi yako ibikenewe. Ntugende ngaho. De toute façon, wowe niwe wari umugose wiwe aho. Oui. Mais oui, je te jure. Kuririmba mu Kirundi. Muhereze style. Yeah. Muhereze style Kirundi. Oui. Buda. Props to you. Buda. Tumuhe props. Urubura. Wumvise tugiye nande? Tugiye na Chris MB. Chris MB. Papa ma vie sans toi. Nyumvirizo umwana. Sans toi. Sumurundi. Nyumvirizo umwana, Sumurundi. Oh my god, cet enfant vraiment là. Sumara Oh my Murundi no. god, man. Yo MB sinzi ikisigura. MB. Ariko rero c'est bon pareil. C'est bon pareil. Moi je préfère kumwita MB. C'est peut-être. Mais MB hariho MB data. Oh yes, c'est ça. Mwana aririmba kandi arashoboye. Imiziki iryoshe y'abarundi iriho kandi bariko baraza vraiment mais hariho n'abandi badakora neza mais vraiment Soga il faut aller le découvrir niba badakora neza ndashaka kuba oya twari tubavuga parce que tuwabwiye ko mudakora neza rero tuvuga abakora neza Chris MB sa chanson est bonne. Nibagenda birondere de toute façon nous avons le lien de la vidéo est juste en bas. Bref. So vas-y and like, comment, nous encourager vraiment. En plus, qui m'a impressionné encore plus, on a les jeunes, je indique. De toute façon, jeune, tu veux voir ce qu'on dit mourir, ma vingtaine. Mais oui, jeune, il a bien écrit la chanson. Chris MB, yo, bro. You did it, man. Keep doing what you're doing, bro. Yeah. Izo muziki mwiza vraiment uraryoshe kumviriza gutamba. Man, watwitse wakubise wakanyaguje watabaguye wakubise. Muko. Tupe muziki mzuri. Yabuze. Muko. Mewe nabi. Ton affaire est bonne. Tu as fait une belle chanson. Bandani douha la bonne musique tushobora. Nivyo dukeneye. On n'a pas besoin de la musique. Mubandanye muduindirimbo nkuko baluriro babigize nkuko bafarias babigize dushaka abandi benshi. En tout cas, félicitations and props to you. Ubandanye ugira imiziki myiza comme ça. Watabaguye. Man, ibintu wakoze ururimo rwawe ruryoshye byukora byiza gose. Props to you. I already know what it is.